Oh, yang sama adiknya. Oh, berapa saudara? Op, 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 op. Kedok. Aduh, Déwa Ratu Agung, gagitaning manah titiang. Aduh. Napi? Ya, kenapa sayang? Apa napi ida dané titiang? Kénak sareng sami. Mugi kénak rahayu nggih. Usan mayadnya niki yang kudang bulan sampun ngatur rayah nggih. Ida dané titiang, suryan titiang, kuangin titiang wénten mriki ring Senapan. Nggih. Nggih. Sané lanang-lanang apa napi? Kenapa kok bengong atun titiang niki? Nggih. Nggih, salam nggih. Nggih, salam becikan nggih. Nggih, kaki di atas, tangan di bawah. Nggih. Napi? Kan ada nika nak tiang, nika truna-truna di belakang ngorahin titiang. Nggih. Nggih, Ngurah Krisna ya nika. Nggih, saking kénten banjar nika Senapan Kelod nggih. Saking Senapan Kelod, wénten nika di belakang nika kebetulan tiang ketemu sareng mantan tiangé. Nggih, ati Ngurah Kompo yang bisa. Nggih, nak tiang mantan ragané demen. Mantan demen ke sané cén rabéné. Nah, yakin rabéné nika. Aduh, oke. Kenangkan ini madunya. Sané cén. Sané. Oh, salam napi nika? Alusan semeton. Kaki di atas, tangan di bawah. Aye, aye, aye. Nggih, niku Ngurah Krisna lah gaé nika. Mok-mok, kita tiang kisi-kisi, tiang makin pesusan, raga nak luh apa nak muani, gitu. Tiang luh nika tugas, kita tiang, adi gedé patun salak. Niki ton patun salak, niki batu akik, niki. Yati, aduh, pang polih tiang matur nggih, ampura tiang unggul-unggul sareng sami nggih. Om Swastiastu. Kok tek semangat nggih? Rika déréng nika kan kantun agama Hindu nika. Sareng-sareng nggih, harus semangat. Sira ten kayun ngucaran Om Swastiastu badak ngedel gelem ngentut 3 bulan. Yang semangat nggih. Om Swastiastu. Nggih, ané cantik ke genang apen. Oh. Aduh, aduh nggih. Ngampura niki, adik-adik, udah pada sekolah? Udah kelas berapa? Oh, kelas 2 SMA. Aduh, niki kok ten nganggén udeng serba botoh kalah niki. Kenapa, di mana udengnya? Di mana? Oh, mamanya bawa. Yang mana mamanya? Oh, yang sama adiknya. Oh, berapa saudara? Oh, aji kan sareng ke pura? Ada? Oh, bilang sama ajinya ya, ndak mau cari mama baru. Adik-adik, semua dapat uang tadi? Ada? Mau uang lagi nggak? Tapi mau nyanyi ndak? Nyanyi apa? Bintang Kecil. Masa belum? Sekarang ndak ya? Mau nyanyi apa? Lagu apa bisa? Méong nih. Apa mau nyanyi tuak tahu? Tahu lagu tuaknya? Hah? Hah? Napi? Nggih, suksma tugasnya. Anak alit-alit pinter niki, Yati. Niki hiburannya titiang, aduh, Déwa Ratu mental, bermental positif, sami, sami ramah-ramah nika. Napi malih nika Senin wau nika Ngurah Kompo. Baru mangkat tiang niki jajanin, eh, mau Ruben teko. Ada Ruben yang nika juga, Ruben rupanya bencong. Apa dong mulai juga yang nika bencong. Ten uningin tiang cewek jet metik, jet metik juga montok kalau mekati, matiasan ngalih gedé. Ih, Mémé Ratu. Halo. Beli Komang niki nggih. Beli Komang. Masih ingat sama Mbok Gaé persiapan loh? Masih nggih. Ini masa ini mana? Niki luar biasa itu tiangé penabuh duit tukang gupak niki saking luar negeri. Saking Belanda niki. Berat, landung, gawo. Bentuk saking niki kosén. Punapi nggih, ampun yang dukung nggih. Iring tiang mabanjingan nggih, sareng sami nggih. Tukang suling nggih, Ratu. Ganteng-ganteng tukang suling. Ternyata nak Jawa nyuling niki. Nggih, pesennya Bing Slamet. Bibih jebing sing idang ngop. Uli keluar kok. Punan niku nggih. Nggih. Punan niku nggih. Ajak tiang maguyuan nggih. Nggih. Sira uning nyén wénten jodoh tiang kagét riki nyén tiang ten memilih malih jodoh ya. Sira uning nyén biar bagus yang penting sugih. Nggih. Diastun madasar guyu, tresna ané jalanin jani. Nyiapin nyakitin anak elu. Maklum kurenan beli. Mangkep-mangkep ngalih selah, pang sing dadi kakaro, jaga rasa yén tiang ngelah kedang beli. Kita janji iraga. Rencana keluk tresnane ngancana tresna. kasih bubur, tepuk tangan untuk penabuh. Aduh, sané cén okana Ngurah Kungkul. Gitu, kami, sira pesengan Ngurah Pintil. Selamat nggih, tugas, ya, ganteng sekali. Oh, ganteng sekali, okan nggih. Sugra nggih, kemudian. Hah? Sira? Oh, Ngurah Radit. Oh. Yang mana? Oh, yang ini kakaknya. Oh, adi ganteng-ganteng mukané. Ih, ajik nak makarya di cleaning service kocap. Sangkal kénten ke kumis sesabat duk. Nak kumis sampai keset niku. Ampura ampun duka nyanggung nggih. Selampar di bungut tiang sana. Aduh, luar biasa. Tiang ani kénten niki tukang kénten, tapi tukang kamera. Kenapa Beli Gus kok nyonyonya ayu aja dipandangin dari tadi? Aduh. Beli Gus nggak tahu ya, ini nyonyonya ayu, tios sareng susun ibu-ibu. Bentuk bisa sama, nama beda, ampura nggih. Kalau ibu-ibu susunnya namanya Nokia. Nokia, nongol ketat indah asli. Kalau nyonyonya ayu namanya Ericsson. Enak diraba isinya spon gitu. Rasanya kaki yang mau kekeh nyaluk kénten, oh di belakang ngeret nyonyon tiang yuk, keret yang nyonyon tiang ditunduk menah nyonyo. Ini ratu transmigrasi polon bawa. Aduh. Aduh, Mémé Ratu, gagitaning manah titiang nggih. Polih titiang malih tangkil ngiring Ida Dané sareng sami nggih. Ampurayang niki titiang nak dados panyeroan niki. Dados kénten niki ring penepi siring jagat Madura Pura, ngiring niki kénten titiang niki, sesuunan titiang, bos titiang niki, Gusti Ayu Rai. Yang ran jegég bikin senapan di dene ngabo niki. Kalau kénten agak sedeng-sedengan deh niki kénten, pang tiang cuah cauh. Idung pacang kénten niki, napi masa niki aturin tiang medal ke jago? Yo. Ayu Siska Waryaningsih. Nah, yang kénten kalau malam namanya Ayu Siska Waryaningsih. Yang lemah di Gajah Mada Tabanan di tukang parkir lah. Madé Gedé Sulendro Yaso. Mén Danu lah panak niku di Gadung. Ya. Ayo. Oh. Bung ajak ngayah nak kiat keliut niki. Aduh, busan wénten napi dané, wénten jajo, jajo kotak niku 3 minggu ada juang niki. Ayo, ngujang ngonyang niki kénten, jajan Ida Dané celepah yuk di tas kita bilang. Eh, cang mani ngidih tulungan mandur vaksin beli jajo. Amat lah niki tuh. Yuk. Ayo. Nak mula kénten, ya, ciken mula kénten. Aduh, ménten, mau kiken tuh 3 jam tengah. Iya. Sira niki. Aduh, tawang tiang niki. Pasti nak uli pupuh niki di alas keraton niki. Wéh, do uyut. Ida dané suruh kuangé nak mayadnya di senapan. Itu macam-macam. Nanya nih. Oh, masaut polon. Wéh, nanya nih, nanya nih. Nggih, Ratu. Sabar nggih. Nggih, hati-hati niki teka-tekaan jantung nggih. Nggih, niki Déwan Grubug medal nggih. Iya. Ayo. Gelis-gelis medal ke jaba. Niki Ida Dané Surya Kuangen ampun pedampiak riki di Pecingan. Durus tu, durus tu. Dija niki, kénten niki wénten jangkrik niki. Menang, menang. Misi si calon arang niki. Kan tiang bani mulih. Yu. Durus yu, gelis-gelis yu, pesuang iba yu. Iya. Ajak cang dadi adang-adang tolih nak ke belakang jenengnya. Ah, nyi cang nu muspot tawang nyi. Nak sira ya niki kéné kenyang bungut niki. Nyeng bungutné kenyeng bungutné jenengnya. Bungut nyaran nyi kenyeng. Bungut nyaran nyi kenyeng. Enten maksud tiang. Cang kenyeng nyi kenyang ya. Dereng tuh. Ah, jang tolih nak ke belakang. Anu muspot, sing dadi adang-adang, kita kan mekeket lumayan ben ngaturang ayah. Emang cara nyi ya, sing si muspot, jeneng nyi becek cebut nyi nah. Jeneng, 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 jeneng. Bancing anu jeneng yo. Habis orang dirimu ya, nggak boleh pelan-pelan gitu ngaturang ayah. Tumben jangan ngaturang ayah, main lagi ke Senapahan tau. Aing itu ampunan duka tuh, iwang tiang tuh. Cuaca tiang matur ampura tuh. Rai. Ya. Eh, ngalih orang cang pesu, Rai. Sapunapi? Cang uyah aja brondong di belakang. Sira nguyah tuh. Nih, sebelah kiri cang nonyi. Oh. Tinggal apa orang ah? Napi teh? Domnya, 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 domnya. Bu dingeh tiang Ngurah Krisna, peduli guni kisi-kisi. Ah, nenek anak. Ani kumes, ani kumes tipis, ani ganteng, ani selem, nenek anak nyi. Eh, nika wasta Ngurah Kompo. Iya, nenek anak. Ngurah Kompo. Tuh, boleh tuni. Ah, jangan nyonyon, jangan ketarangan nyi. Eh, ketarangan apa itu? Tadi menek tuan nyonyon mau gitu. Eh, Ngurah Krisna lén kisi-kisi dingeh tiang. Bilang apa Ngurah Krisnanya? Sing no bencong, sing no bencong. Rai, jangan ngomong gitu, malu. Gelis-gelis tuh, gelis-gelis tuh pesuang iba tuh. Eh, Derai. Ya tuh. Dija ngaturang ayah nih. Iki di Senapan. Ani alus, nah matur nyi Surya kuangen pada dini banyak Senapahan ngaturang ayah. Lah ati tawangi, cingan apa dampiak ida dané alit-alit enam linggih jero mangku di karuan di belakang yang nyen linggih nenena. Sira. Ih, mangku ganteng gitu loh. Yakti sampun tertata rapi niki ida dané titiang malinggih tuh. Jelas, Senapahan gitu loh. Tepuk tangannya mana? Iki sami-sami tuh. Istri-istri mererot, ani beling-beling sami di malu. Nah, mula di malu, telekrek di duri, duri apa ya ada anak beling? Ini duri kena ada hilang beling. Beling. Ada lain. Gelis-gelis mendandu. Yang kebenar di logo siap. Sampun sayaga titiang tuh, toya penembak sampun bubur pirato sampun jangkep. Oh, apa ben, apa ben, huruf kacang dia jedangnya. Bubur pirato kadangnya watang lah nenena. Derai. Tiang tuh. Derai. Tiang tuh. I love you pokoknya. Sareng sira. Raden ngepet. Sira tuh. Raden ngepet. Mangkin nyumun. Nah, ada jelema nika. Ampura ampun pesengan nika. Itu yang di gangsa itu yang ganteng itu loh. Yang pakai kaca putih itu. Itu yang pakai daster udang hitam toto anak. Sira pesengan. Raden ngepet. Nih, Rah Krisna nih black sweet nenena orang canot nih. Gelis-gelis nak medal amun kinten tuh. Weh,